Pamiarsa, pemerintah kaaptiang sida ngicén subsidi majeng turis asing sané rauh ka Bali, ritatkala pamungkahan pariwisata Bali ring bulan Juni Juli warsané mangkin. Subsidi inucap sida marupa ngirangin prabéa panureksan tes swab PCR miwah galah karantina kagelisang. Indik pangrencana pemerintah pusat sané pacang mungkah pariwisata Bali majeng wisatawan internasional ring bulan Juni Juli puniki kasanggra becik olih praktisi pariwisata. Pamungkahan pariwisata inucap kaaptiang sayuwakti sida kalaksanayang boya ja wantah wacana. Manut praktisi pariwisata Panudiana Kuhn, pamungkahan pariwisata asing puniki taler patut kaicén apresiasi. Nanging paiketan dané taler mapangarti mangda para turis asing sané rauh ka Bali sané pinaka pahan saking travel bubble saking pat panegara inucap kuantu pamekas ritatkala nglaksanayang tes COVID-19 ring bandara. Pemerintah kaaptiang sida nglaksanayang pamargin anyar tur ngicén subsidi antuk prabéa tes, taler digelisang galah karantina dados 2 ngantos 3 rahina kémanten. Janten parindikan inucap wantah matetujon antuk ngwantu ipun antuk dangan liburan ka Bali, nanging kantun setata tegep anut ring protokol kesehatan saha mastikayang turis asing inucap sehat miwah nénten makta virus COVID-19 tatkala rauh ka Bali. Nyanggra pamungkahan pariwisata internasional, Panudiana Kuhn ngwewehin, para angga sané nuénang akomodasi pariwisata taler sampun semangat pisan nglaksanayang sertifikasi ring widang CHSE saking Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif RI, sajeroning ngicén rasa degdeg miwah trepti majeng para turis rikalaning nganggén akomodasi pariwisata ring Bali, sakadi hotel, restoran, kafe, mall, miwah genah wisata. Nah, sekarang persyaratan ini perketat sedikit. PCR. Nah, sekarang ke PCR itu 4 jam, satu juta enam lima puluh bayarnya. Kalau hasilnya 4 jam jadi. Nah, kalau kita orang umum kan. Tapi kalau 3 hari, 1.900.000. Bagaimana tes PCR buat wisatawan asing yang datang itu kita subsidi sedikit dan selesainya bisa cepat. Kalau nggak bisa selesai cepat kan harus dikarantina 1 hari, 2 hari. Hotel mana yang untuk ngarantina itu? Kalau hotelnya yang mahal mungkin dia nggak mau kan. Misalnya udah booking di Nusa Dua, katakanlah gitu kan, harga yang bintang lima, ya. Apakah mau kalau dikarantin 3 hari, nggak boleh ke mana-mana, kan gitu. Kita kan penting ini, ekonomi maju, bangkit, tapi pandemi nggak bertambah, karena begitu. Pidabdab krama Bali sajeroning nyanggra pamungkahan pariwisata, taler kacihnayang ring kawéntenan sayan nglimbaknyané program vaksinasi. Napi malih zona hijau inggih punika Sanur, Nusa Dua miwah Ubud tambis puput. Riasa, Bali TV.